Ibu? Biasaki massemme-semme bolo. Ya, munulle engka makkokki massemme bolo, more-ore to. Engka wengkalinga. Coba, tapi kiriki ni gare. Iyaro ko massemme bolo ki, more ki. Engka ga mappikkiri makkeda, "Fuang, sukkuru ka massemme bolo moka." Engka kasi tauwe mallulisu ku rumah sakit, ikemo dicuci darahnya. Mana yang lebih parah? Lebih parah itu, betul? Ada yang senantiasa dirawat di rumah sakit, sudah berhari-hari, sudah berminggu-minggu, bahkan ada yang berbulan-bulan. Maladde pi ero daripada ini. Coba. Tapi engka ga mappikkiri makkoro? Jarang. Jarang. Kadang kita menyalahkan cuaca. Ah, gaje iye pura bosi, mapella sessoi, bolo ke bawang kisa, more-ore bawang kisa, nappa cuaca si salangan. De muna gaga makkeda sukkuru ka Fuang untu massemme-semme bolo ma, de to tama rumah sakit. Coba, de tu gaga mappikkiri makkoro. Tabbuttu indo ajeta, aje bojongeng tona. Nah, ya tu aje bojongeng de lagi na tabbuttu maka paddi. Contoh, tabbuttu indo ajeta. Engka ga mappikkiri, Fuang, sukkuru ka Fuang, memang mapaddi ka Fuang, tapi sukkuru ka untung indo ajeku mi tabbuttu, tania tu sarekku tabbuttu. Coba, kege battoa ye ulue na indo ajewe. Maloppo mo ulue to? Tapi gara-gara beccu indo aje, ye lemmi ripikkiriki, yallupai ye makkeda Puang, madising manemmui watakkaleku sangadinna indo ajeku mi. Engka ga mappikkiri makkoro? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pabbaju bolong, manre sokko bolong. Awe kodong, mape na madodong. Pakkolingi pemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun serikaya. Yang jawab salam saya, saya doain semuanya jadi orang kaya. Akkaresoki ayah. Insya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Sining tomatoa malebbikku, fuang malebbikku, sulessurekku maneng, insyaallah mudah-mudahan pada engkaki rimase ri Fuang Allahu Ta'ala. Wabil khusus kepada keluarga besar almarhum Bapak Doktor Haji Muhammad Ikhwan, Sarjana Agama, Magister Sains, dan kepada Ibu Hajjah Mujahidah, istri beliau, tentunya anak-anaknya, semua karib kerabatnya, mamuarei tulengkai sabbara, ikhlas tarima iye. Mudah-mudahan asabbaraketta Bu Haji dan semua keluarga beliau. Insya Allah nasellei siagegana pappideceng pole Fuang Allahu Ta'ala. Amin. Tentunya keluarga besar dari Kementerian Agama Kabupaten Pinrang, banyak yang hadir, saya lihat pejabat-pejabat dari kementerian dan para pejabat-pejabat yang lainnya yang tidak sempat saya menyebutkan satu persatu. Mamuarei de' nakurangi appakalebbirengku lao ri idi maneng. Alhamdulillah, rigau engkata makkekkuwe berduka sangat mendalam. terutama dirasakan oleh keluarganya almarhum, termasuk idi manengngi keluargana. Iya, onna bunga lattuka, engka Pak Haji Ismail, Ustaz, engka gaji hubungan keluarga, ko mabbicaraki keluarga engka maneng tu hubungan mah. Alhamdulillah, nasaba anureku siali sibawa anurena Ibu Mujahidah, Ibu Hajjah, yarega almarhum anurena. Nangkani anure pada anure siala, berarti mabbaiseng ro berarti deh. Iya, mabbaiseng jadi mareppe agagai. Alhamdulillah. Tapi yaseng idi keluargana, idi maneng sumpung lolona, idi maneng karib kerabatnya, teman kerjanya. Namuto berdukaki sangat mendalam. Tapi yasengnge atanna Puang Allahu Ta'ala, de gaga alasatta de tasukkuru. Agi-agi kajajiang ri gulilitta iye, agi-agi kajajiang ri atuo-tuongetta iye, Pak Bu, tuli engkaki marja sukkuru lao ri Puang Allahu Ta'ala. Olehnya itu, meskipun kita berduka, mari kita buktikan rasa syukur kita kepada Allah. Minimal kita bisa melafazkan kalimat hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Selanjutnya, pada lotoni mai massalawat nennia mappassalama masse lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, idi manenna iye matti lolongeng syafaatna. Nasaba narampengekki haddese'na Nabitta, "Man shalla alayya wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi massalawa lao riya, insya Allah engkani tu lolongeng syafaatku. Mudah-mudahan idi manengnge, wabil khusus alena almarhum Bapak Doktor Haji Muhammad Ikhwan. De namakkeda massalawa bawammi, tapi tuli engkai ri wettunna tuo, nulle marepe-repe lo langsung ziarai kuburu'na Nabitta, mabbere selleng langsung. Mamuare insya Allah engkani pasiruntu ko Nabitta, nayalettoni onro makessing ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah calon mati. Engka mapprotes? Oh, degaga. Waseng engka mapprotes, Pak Kasi. Alhamdulillah, dega mapprotes. Nasaba ri wettunna biasa iye jamaah haji kemarin ini saya takziah, engka moni ibu-ibu, gora, "Pakanjaki, Ustaz. Taniaka tu jamaah calon mati makkekkoe, tapi saya ini sekarang jamaah calon haji." Makkedaka, namuto jamaah calon haji ki, calon mate muto. Bahkan Doktor Ikhwan, penyelenggara, kasi penyelenggara haji dan umrah, nalena mate muto. Ya. Jadi semua kita ini adalah calon mati. Engka saresso tellu calon bupatitta. Iyaro calon bupati de tu namakkeda tappile maneng mancaji bupati. Pasti salah siddinna mitu. Tapi yasengnge calon mate, de tu ga yaseng makkeda siddimi tappile. Semuanya kita akan pasti terpilih. Ya. Andaikan weddingngi mendaftar atau mancaji kandidat pada calon bupati. Bahkan orang semua berlomba-lomba mendaftar mau jadi kandidat calon bupati. Tapi kalau kandidat calon mati, kira-kira niga melo baja kira-kira tappile? Engka ga melo? Degaga. Ustaz na jolo. Oh iya. Ustaz e, wedding muto. Tapi kan yasengnge matenga kembali tadi ayat yang dibacakan oleh ustaz kita. Namo maga, narekko de'pa narapi ajjalengnge de'to. Tapi ko narapi, la yastakhirun wa la yastaqdimun. De' nulle pamunduru, de' nulle pamaju. Iya. Almarhum Bapak Doktor Haji Muhammad Ikhwan, bahkan kemarin saya sempat menyimak dari sambutan Bapak Kepala Kantor, malase kasi siangesso, na yasenni paja di. Iya, tiba-tiba sabari siero tama rumah sakit, okko toni ro kasi paccappureng atutungenna. Itulah ajal. Olehnya itu kita semua ini tappunnai manenni syaratna amatengengnge. Tabe di syarat mati itu tomatoa malebbiku, seddimi tu syaratna amatengengnge. Beda tu ko meloki mancaji kepala seksi di Kementerian Agama, tentu mega syaratna, dega namakkoro Paji. Siare-are tu syaratna naweddiki mancaji aga jabatatta makkokkoe. Iya, Kasi PD Pontren. Iya, ada Pak Kasubag mungkin juga. Ya, semuanya itu, Pak, punya syarat. Maega, meloki mancaji pejabat, bahkan meloki je mancaji ustaz, mega tu syaratna. Tapi syarat mati itu hanya satu. Seddi mettomi. Iya, ko de usala engka to narampe ayatna Puang Allah Ta'ala. Makkeda si Puang Allah Ta'ala, ya apa ni ayat ye, masohoro narampe ye pattaziai paccaramai. Bahkan kita hafal. Kullu nafsin za'iqatul, ya apa maneng tu. Ye naseng Puang Allah Ta'ala, setiap yang bernyawa, setiap jiwa, za'iqatul maut, pasti narasakeng yasengnge amatengeng. Berarti syaratnya mati, Pak Bu, aga yero, makkinyawa bawang syaratna. Degaga lain, makkinyawa. Selama makkinyawaki, matiki atu. Pakkutanaku, makkinyawa maneng moki ngai? Alhamdulillah. Iya, nasaba ko de'na tau makkinyawa. Ya, massaranni roi sibalang roleta ye. Berarti kita sudah meninggal dunia. Syarat mati hanya satu. Rigaungkana isseng syaratna amatengengnge siddimi, aja na namega persyaratatta yang lain, aja na namega pemmali-pemmalitta. Magi nengka wasengngi, aja namega pemmali-pemmalitta. Contoh, Pak Bu, saya pernah acara maulid salah satu masjid di Kabupaten Pinrang, saya lupa nama masjidnya. Satu tahun yang lalu itu, selesai ka maccerama, melo na lisu, micawe na babanna masiji e, melo na massu. Magi ha nappa engka makkunrai dua melo mewa ka mappoto, masselfie. Saya juga heran, Ibu, Pak, menengka nappa melo masselfie padahal tane tokka ro artis. Makkedani, "Ustaz, bolehkah kita selfie nih?" "Boleh, tidak ada masalah." Jadi wettunna na melo masselfie, lo si maddeppe-deppe, "Ustaz, da marah ji ini istrita." "Kenapa je mau marah istriku, na lo mau mappoto? Yang penting jaga jarak ko. Aja na mega pakkutanamu, yemi tu na macai beneku, narekko fu beneko. Nah, yero macai tu beneku. Ko lo mau mappoto, foto bawanna." Na wettunna na yero mappoto, magi nengka pas melo inakka HP-na, napecce yero HP we. Magi nengka ye gora ye sibawanna. Aja jolo mufotoi. Makkedaka, "Magi tu, Dek, mapperi-peri deka lo na lisu lo Pare-Pare." Anu, Ustaz, posisi kita sekarang berfoto bertiga. Nah, sementara adanna tomatoakku puraka napoda napaseng-paseng na aja lalo mappoto tellu, apalagi ko maritengngako. Nasaba yero maritengnga, yero matu masiga mate. Oh, yero pahanna ro ananae. Tomatoanna podangngi. Jadi makkedaka, "Niga napale musuro tengngandi?" "Idi bawang napa, Ustaz." "Berarti ya musuro mate." Astagfirullah, maka lallettoi. Engka mappemalingnge. Iyaro ko mappemali to riolota, engka bettuanna, engka maknana, engka filosofinna. Contoh, to riolota biasa biccuta tu napodangi, "Aja mutudangi kangguluangnge." Ya, nasaba biasa naseng kampangekko tu, ternyata nattiangi mabbattu kangguluangnge. Betul? Iyaro yaseng pemmali ada maknanya. Saya dulu, Pak, Bu, waktu masih kecil, ya, itu Syarif keponakan saya tahu. Iyaro ko indoku pura mannasu bale, naloka manre ulu bale, nappa napodang amboku, "Pemmali tu anak-anak manre ulu bale, biasa alergi, biasa makati-kati." Jadi iyaro ya, de'na wanre ulu bale. Pas uperhatikan amboku manre, magi nengka alena tuli manre ulu bale, ternyata alena poji ulu balewe. Nah, de'na yanre dikasih. Tapi mappoto tellue, Pak, Bu, sampai sekarang, Pak, Bu, saya lanjut pendidikan program doktoral saya di UIN, iyaro ko kaji-kaji anu makkoro ilmu-ilmu begitu, makkedaka, "Di gaga ji." Mappoto tellu maritengngai gare masiga mate, di pagaga runtu konsepna iyaro. Yasengnge ajjaleng, namo maga tu. Namo to alaleta mappoto, ko narapi ajjalengnge mate tokki tu, betul? Namo to mappoto telluki maritengngaki, ko de'pa narapi ajjalengnge de' tu to mate, betul? Iyanaro narampe. Ri lalenna Akorang malebbi'na Puang Allah Ta'ala. "Walikulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluhum la yastakhirun wa la yastaqdimun." Tungka-tungka idi umma, engka maneng paggangkanna ajjaletta. Narekko engkani pole ro ajjalengnge, la yastakhirun wa la yastaqdimun. De'na nulle pamundur, de'na nulle pamaju, Pak, Bu. Makko metto mani tu. Jadi Ibu Hajjah Mujahidah, ikhlaskan. Nasaba makko mettomi ro kasi paggangkanna sunge'na alena Pak Doktor Ikhwan. Sukkuruki nasaba alena Pak Doktor Ikhwan ini luar biasa. Pengabdian kepada negara, pengabdian terhadap bangsa kita ini luar biasa. Bahkan saya mendengarkan riwayatnya, bukan hanya di Kabupaten Pinrang mengabdi, beberapa daerah bahkan di luar Provinsi Sulawesi Selatan. Okko manenni ro. Insya Allah mancaji amala mallaringeng maneng, amala mallaringeng, de gaga pettu-pettungenna, rigongkana pura mappigau deceng, nalolongenni surga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal. Amin terakhir kah atau masih lanjut? Oh, lanjut. Silalona balik nih. Iya. Itu Bapak Ibu, narekko irampe pappidecenna almarhum ye, maega ladde pappidecenna. Termasuk ni bukti makkeda to makanja. Maega tu ita to mabela-bela folena. Tani makkeda to Pinrang mi bawang. Alhamdulillah, utanra-tanra engka majelis taklim dari Benteng juga saya lihat ini. Iya, ada beberapa dari daerah-daerah. Iyena idi maneng mancaji sabbi. Benengnge tania to makanja almarhum. De'na telo mai maringkalinga takziah, de'na telo mai melayat saresso, de'na telo mai millau doangengngi. Saya sendiri, Bapak Ibu, saya selama menikah keponakan saya dengan keponakannya beliau, saya begitu akrab dengan beliau. Diskusi, sharing ilmu, dan lain sebagainya. Orangnya beliau ini humble, ramah. Ramah. Mai magala tu mappaddicawa. Ya, terakhir saya ketemu pelepasan umrah di PT Madyan kemarin. Ya, bahkan sempat mopa ka sipabonga-bonga. Ya, saya pernah juga ketemu di sini di penjual sarebba natajeng Ibu Haji pole kega je biasa ro rekreasi ke pole kega. Langsung tajeng-tajeng jolo Bu Haji. Itu banyak sekali. Artinya ternyata beliau ini taniami makkeda siddimi rupa tau, degaga, Pak. Semuanya beliau ini napappada-pada maneng. Itulah beliau ini massengekki maneng, natu pada engka maneng hadir. Ye parellu. Yang namanya, Pak, Bu, berduka itu wajar. Yang namanya kita ini merasakan belasungkawa, napura maneng ni terasakan. Kira-kira engka upa ga keluargata lengkap idi koe? Makkeda nenekta mappammula nenek uttutta lettu nenek apata yero engka maneng mopi ga? Mateni to? Berarti kita sudah merasakan duka. Bahkan apata, pasti ada keluarga dekatta yang sudah meninggal. Tapi kenapa kita bisa bertahan? Nasaba tapaham metto yero. Yang kedua, Bapak Ibu, ko melo mettoki bahagia atuo-tuongetta. Agi-agi kajajiang ri atuo-tuongetta, agi-agi kajajiang ri gulilitta iye, narekko meloki bahagia, tali pappasenna Kementerian Agama, Menteri Agama kita. Saya pernah dengar tausiahnya beliau. Jadikan hidup kita ini bahagia dengan dua sayap kehidupan. Apa itu dua sayap kehidupan? Sabbara na sukkuru. Yarega sukkuru na sabbara. Iye mettopa dua e. Kalau dua sayap kehidupan kita bentangkan ini yang dua, sabbara na sukkuru, namo maga atuo-tuongetta, namo maga akkalinotta, pasti tuli engkaki merasa bahagia. Nulle engka makkutana, "Ustaz, kira-kira sukkuru sabbarae magampang mitu iteppu, tapi luar biasa pengaplikasiannya." Ri lalenna iye wettu makessingnge malebbi'e, spesial buat kita semuanya. Meloka palebbangekki makkeda, engka tu paggoncinna sukkuru'e sabbarae. Aga iyaro paggoncinna sukkuru'e sabbarae? Aja natuli pikkiriki anu cedde'e nelekki Fuangnge, nantallupai pappenyameng maegae nelekki Fuang Allahu Ta'ala. Aga bettuanna? Bettuanna ada makkoe. Ibu, Ibu, biasaki massemme-semme bolo? Ya, munulle engka makkokki massemme bolo, more-ore to, engka wengkalinga. Coba, tapikkiriki ni gare. Iyaro ko masemme boloki, moreki. Engkaga mappikkiri makkeda, "Fuang, sukkuruka masemme bolo moka." Engka kasi tauwe mallulisu ku rumah sakit, ikemo, dicuci darahnya. Mana yang lebih parah? Lebih parah itu, betul? Ada yang senantiasa dirawat di rumah sakit, sudah berhari-hari, sudah berminggu-minggu, bahkan ada yang berbulan-bulan. Maladde pi ero daripada idi. Coba. Tapi engkaga mappikkiri makkoro? Jarang. Jarang. Kadang kita menyalahkan cuaca. Aga je iye pura bosi, mapella sessoe, bolokeng bawakki sa, mureore bawakki sa, nappa cuaca sisalangeng. De muna gaga makkeda sukkuruka Fuang untu masemme-semme bolo ma, de to tama rumah sakit. Coba, de tu gaga mappikkiri makkoro. Tabbuttu indo ajeta, aje bojongeng tona. Ya tu aje bojongeng de lagi na tabbuttu maka paddi. Contoh, tabbuttu indo ajeta. Engkaga mappikkiri, Fuang, sukkuruka Fuang, memang mapaddika Fuang, tapi sukkuruka untung indo ajeku mi tabbuttu, tania tu sarekku tabbuttu. Coba, kege battoa ye ulue na indo ajewe. Maloppo mo ulue to? Tapi gara-gara beccu indo aje, ye lemmi ripikkiriki, yallupai ye makkeda Puang, madising manemmui watakkaleku, sangadinna indo ajeku mi. Engkaga mappikkiri makkoro? Jarang. Jarang. Makanya ini Pak upalebbangki supaya wedding iye sama-sama kita belajar bersyukur dan bersabar. Makkumutero tabe Deng Aji Bu Hajjah Mujahidah, anaknya Khairun Nisa dan Zulkarnain. Ko meloki mappikkiri, mateni memeng kasi Pak Haji, Doktor Haji Muhammad Ikhwan, mateni. Tapi ko tapikkiriki pappenyamenna Fuangnge, megapi pappenyamenna Fuangnge. Oh Fuang, alhamdulillah. Nala deceng kasi engka wija nelekka Fuang Allah Ta'ala, muelekka Fuang dua. Alhamdulillah, untung maloppo maneng toni Fuang. Nappa mate lisu ri pammasemu Fuang. Artinya, tania to siddi keluarga langsung nala Fuang Allah Ta'ala. Mega mopi tuwoe daripada matewe. Betul? Saya teringat ini, ada kemarin kecelakaan beruntun di Tol Cipularang. Seddi keluarga koro laleng oto, suami, istri, dan anak-anaknya mate maneng, de tu masola topi otoe. Artinya, kalau ki mappikkir idi ye, almarhum nala Fuang Allah Ta'ala. Artinya, nasaba narapi mettoni ajjalenna. Dikembalikan Fuang, sukkuru mutokka. Nasaba alhamdulillah, engka mo wija muelekka Fuang, nangka uassengerengngi almarhum. Coba. Itu artinya lebih banyak nikmatnya Allah daripada duka ini. Tapi engkaga mappikkiri makkoro? Jarang. Tapi insyaallah Ibu Hajjah Mujahidah nulle molai. Nasaba nappaka na lettu-lettu isaliweng faita ita bahagia, namuto maressai laleng. Tapi di situlah insyaallah, nasaba beliau juga paham terkait persoalan agama, maka insyaallah nulle molai. Mamuarei, nanullena molai, insyaallah, yelenni siaga egana pappidece fole Fuang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Itu. Jadi itu kuncinya. Yaro sabbarae, Pak Bu. Ko engkaki sabbara, insyaallah pasti engka pappideceng. Coba ada yang ingat kisahnya ini yang kemarin yang viral ini? Ada seorang penceramah mengatain penjual es teh. Tingerang mopa ero. Biasa taita videona ro. Ternyata, Pak, saya telusuri itu, Pak Suhanji namanya itu yang penjual es teh. Ternyata beliau itu sudah keliling, sudah 1 tahun lebih keliling mabbalu es teh. Ada tablig akbar, de' namasiri mattengnga-tengnga makkeda elli, elli, elli. Mungkin bukan hanya hari itu yang beliau dicaci, dimaki, tapi mega mutu kapang melle-elleki, cobi-cobiwi. Tapi karena sabbara'na, sitaunni mabbalu es teh dengan melalui penceramah itu, nappa napodangi makkoro ada-ada de' namakessing, akhirnya viral. Allah angkat derajatnya. Bahkan sekarang ko weddikki mabbicara asogireng, nulle sogi-sogi moi alena daripada idi manengngi. Nasaba sudah banyak bantuannya, wah, luar biasa, ratusan juta, bahkan mungkin ko napasipulung-pulung iyaro, engkana miliar bantuanna. Nah, iyaro berkah sabbarakeng. Tapi apa idi? Nappa cedde de' namattuju galungnge iye. Nappa iyemi de' namattuju ipikkiriki, yallupai makkeda Fuang, ettaku na maggalung, mega mui mattuju daripada de' namattuju. Tapi engkaga mappikkiri makkoro? Degaga, jarang. Jarang. Ko engka pale setengah malaikat ya tu. Makkeda gammaki, "Toi di Ustaz, yulle moga?" Ya, kita sama-sama belajar. Artinya apa? Kalau mabbicaraki ujian, beda-beda ujian na tasseddi rupa tau di. Ujian kecil saja, Pak, ye. Ujian kecil saya alami. Engka sewa wettu, Pak, Bu, saya belok di pertigaan, nappa engka kallolo bonceng tiga, malassi, nalappo te monri, kappo. Iyaro wettue, Pak, melo kami cai. Napusappuru aroku, Fang, elengnga asabbarakeng, elengnga asukkurukeng. Iya natuli maccaramangengngi, Fang. Makkeda sabbaraki, sukkuruki, elekka asabbarakeng, sukkuru. Alhamdulillah, Pak. Iyaro bawang lo fau, Fang. Sukkuruka. Untung otoku mi keppo, tania to sarekku keppo. Coba. Iya laleng oto madising mua, masolang oto keppo. Iyaro motoro'na nanae kasi masolang topa. Lo fodangi lisu nondi. Ko meloki perkara dengan kepolisian, mannessani mennakka. Saya lengkap, iko dega menghelm, bonceng tiga topa ko, anak-anak topa di bawah umur. Lisuno. Ongkos ori oto 1,5 juta, selesai si. Coba. Kira-kira yulle muto, anu cedde makkue, kada pa. Bolaimi lagi pura icece, nappa engka nanae core-corei. Biasa tu nappa nanae na iceri. Padahal siaga tomi ece, kalau ipikkiriki. Atau engka otota misalkan, oto baru, nappa nacore iyaro anakta. Kira-kira engka ga mulai sabbara koe? Makkeda, "Fuang, sukkuruka untung otoku mi nacore anakku, tania tu tappana nacore riale." Engka ga mappikkiri makkoro? Podona. Iya. Tapi insya Allah, engka mulai-mulai. Insya Allah. Ya, itulah kuncinya sabar dan syukur. Ujian persoalan kematian, Bapak Ibu, madampa-dampenga. Nah, nisseng anureku. Saya, alhamdulillah, Pak. Kurang lebih patattaunga siba bene pertamaku. Itona je, ko ibu-ibu ile sa irampe abbenengeng, memang sih. Ibu, tapi kalau mau boleh jujur, namo Ibu Hajah Mujahidah, nappa tu nissengnge. Beliau hadir dulu waktu akikahnya anak saya ini. Kurang, sebenarnya kalau mau berbicara istri, kurang tiga cukup empat istri saya saat ini. Ya, kurang tellu nagenna eppa. Ah, berarti siapa miro? Maaf, memang mana sih? Kurang tellu nagenna eppa, berarti siddi mi. Ya, mudah-mudahan de' nagenna, mudah-mudahan siddi naro. Insya Allah. 4 tahun penantian. 4 tahun penantian. Akhirnya saya konsultasi dengan dokter, nasaba patattaunga siba bene pertamaku, de' panelekka wija fuangnge. Saya konsultasi dengan dokter, ternyata istri saya divonis tidak bisa hamil. Ada kistanya, hormonnya tidak normal, tidak stabil. Bayangkan itu. Tapi diwappetturennu riona Puang Allah Ta'ala. La taqnatu min rahmatillah. Tidak pernah berputus dengan rahmatnya Allah. Oh Fuang, ele memekka wija Fuang. Saya itu mohon maaf Pak Kasi, mohon maaf Pak Kasuba, mohon maaf, Pak Kiai, ulama-ulama, guru-guru saya, mohon maaf. Saya itu kadang sekali-kali kalau berdoa, sekali-kali saya mengancam. Ya, supaya lebih cepat dikabulkan. Oh Fuang, elo laloka kasi wija Fuang. Nasaba ko de' melekka wija Fuang, ko de' uselle beneku utambai tu Fuang. Itu doa. Alhamdulillah. 4 tahun saya sudah kabul, apa, berdoa seperti itu. Nelekka wija Puang Allah Ta'ala. Bayangkan. Nelekka si wija Puang Allah Ta'ala. Jaji ero nureta, alhamdulillah, umur 1 bulan, 2 bulan, sampai setengah tahun, alhamdulillah, sampai 7 bulan, narapi 8 uleng, lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Coba, ini ujian. Tapi aga lo podangi beneku? Beneku tidak bisa makan minum, sedikit-sedikit pingsan. Nisseng ceritana tu, Syarif. Sedikit-sedikit pingsan. Iye mani lo podangi. Ndi, ada riwayat, justru andaikan tessengi appalanna yarega hikmahnya ada anak meninggal, justru orang mau anaknya meninggal sebelum balig. Nasaba weddingngi matti mancaji syafaat nagetteki tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi de'pa nulle. De'pa nulle mani iyaro semangatna. Jadi lo fodassi ndi, sabbarako, sukkuruko. Nasaba anakta mi nala Puang Allahu Ta'ala. Tania to iya nala, tania to iko nala. Coba. Missemua gandi, andaikan misalkan tuwe anakta, tapi iko mate. Wedding jaji ye anakta engka anri'na, tapi missemua tania naiko indo'na. Iya betul toh? Makanya sukkuru ko sabbara ko anakta mi mate. Iya malolo lebbi pe ko lolomu, iganrusu memenni. Ko parelli mabbarutu, pabbarutu memenni. Alhamdulillah, sekarang itu adiknya barakka sabbara'i manero. Iya, dua ni anri'na almarhum makkekkoe. Itu waktu Pak Ikhwan datang ke rumah untuk akikahnya kemarin sama Ibu Hajah. Ini, Pak, dua. Sampai sekarang diberikan kesuburan oleh Allah, alena sitollai. Bukan berarti natolak, na pending. Aja na jolo, aja lalu tapattampuri kami. Kadang hera makkeda, ini pekko caramu nami to ko mattampu nangka lakkaimu. Mega to makkoro ibu-ibu tu. Mito mattampu nangka lakkainna. Masalah manengi. Ibu. Engka upa mito mattampu e. Engka nangka lakkaitta Muhammad. Masessa gitu. Makkedai beneku, de to je ucau mattampu, de to ucau memmana, tapi cau mattaranae. Nah, ternyata seddi to ya rupa. Nah, inilah maksud saya, itu ujian dan cobaan kita berbeda-beda. Selama tattiwi lo ri decengnge, tale makkeda Fuang, megapi pappenyamemmu, insyaallah sabbaraki, sukkuruki. Idi pengusahae, idi pabbalue, de sinataralai essoe. Inglauki, apa? Illauki si mammuarei asabbaraketta, sukkuruketta essoe, mammuare mega pappidalle sinelekki baja. De sipale baja, ingerangi iyaro wettunna nelekki maega pappidalle Puang Allah Ta'ala. Betul? Iya, insyaallah. Mudah-mudahan yulle ni mulai di. Nasaba matanre-tanre tongeng pateppuenna yulle mulai. Insya Allah. Namanya bersedih ketika berduka, bahkan menangis, itu manusiawi, Pak. Tapi yang dilarang dalam agama itu meratapi. Aga yaseng meratapi, meraung-raung, cakkalupa, lo ni lo kuburu'na mabbanni, cedde-cedde sembarang ni nafau, nafuada. Itu yang dilarang dalam agama. Makanya Nabi menyampaikan, ketika engkau ditimpa musibah, illa bi khair, berkatalah kecuali yang baik-baik. Nasaba mapai, fa innal malaikata tu'amminu ma taqulun. Nasaba iyaro malaikae makkamingngi agi-agi tafuada rigau engkata nakenna paccoba, yarega ujian atau musibah. Aja tagafafau. Eh, Fuang, magi kasi nappa ye muala, Fuang, malolo mofa kasi, Fuang. Engka mo bali bolaku, Fuang, asera fulona taung macenna yero muala, Fuang. Nah, iyaro kan kafafauni senna tau ero. Jangan meratapi. Menangis boleh, itu manusiawi, Pak. Nabitta mate nenekna, mate lato'na. Nabitta mate amurena, mate bainena, bahkan ketika meninggal anaknya bernama Ibrahim, Nabi bercucuran air matanya juga menangis. Terri muto Nabitta. Tapi yang dilarang itu adalah meratapi. Terriki, terriki, tapi aja na sembarang tafuada. Ya. Jadi dega masalah itu ku terri tauwe. Cuman, Pak, Bu, engka mi wita perbedaan carana turanewe siba makkunrai terri. Engka. Maga tosi ero kuranewe terri, Pak. Uranewe na jolo, Bu, di. Iya, iyartu idi uranewe, Pak, maddampa-dampanga. Belum ada penelitian ini, tapi hampir rata-rata kalau kita perhatikan, belum ada penelitian. Tapi hampir rata-rata, Pak, tanpa kita sadari itu, Pak. Iyaro idi urane pale ko terriki, paling maega ye matai igalussu itu tu makan. Mate tongeng beneku, Puang. Nde umitta mabbene si pema, Puang. Ya, iya matai tatutu. Iya, artinya belum ada penelitian, tapi hampir rata-rata, Pak. Makanya saya katakan sebagian besar itu kita laki-laki nih, mata yang ditutup. Tapi ko makkunrai ya letto itu. Tania to si timunna, apa, matana tu, ya, iyaro sumpanna. Timunna natutu. Mate tongeng cokiku. Contoh, contoh ji ini. Ternyata engka maneng filosofinna iyaro, engka maneng bettuanna, engka maneng maknana. Maddampa-dampang, Fadi, maddampa-dampang. Pada-pada ki urani ye. Tidak boleh kita nafikan. Sama-sama jaki laki-laki, Pak. Kenapa kalau laki-laki menangis kebanyakan mata yang ditutup? Ternyata, Pak, sumber dosa paling banyak laki-laki itu adalah dari matosi di makkunrai pawe. Dari mana, Pak? Dari mata. Iya. Engka janda tettongka bulu matanna, tegani onnaero. Matanre-tanre toni sulara'na, seksi toni, weh, Fuang, mopa kongke labo bajaro. Astagfirullah, mata makkasolang. Ini laki-laki. Makkeda maki, "Ustaz, de upoji anu makkutu macoa nando." Justru makkekkoe pae kadang tomatoa de to wedding icapa. Maddampe-dampenga. Istilahna anak muda ko Pare-Pare, kadang ada orang tua, makin tua makin jadi STNK, sudah tua nakal kembali. Iya. Apalagi kalau STNK ketemu dengan Portugal. Poh, gora to makkeda Portugal, tessa ga yaseng Portugal. Eh? Yasengnge Portugal kelompok orang tua gatal. STNK ketemu Portugal, masolang abbanuangnge pakasi. Masolang. Makanya mata dijaga. Ibu, narekko loki pasae, makko maneng mo pacarata mappake. Tatutu maneng mo rata. Tapi kalau messuki bolae lomi mangesso care-care, tatutu maneng mo rata, majilbab-jilbab moki. De, jujur. Maddaster-daster mi to? Kada maddaster ponco mi to? Magi nawissengi, biasa saya tegur keluargaku. Mana makkutu pakeammu? Elo meja mangesso care-care. Jangan sampai ada yang lewat, laki-laki. Dia punya syahwat, madosa ki tu. Madosa ki. Makkeda maki, de je namarigaga bali bolata tomma, awe. Kada tu bali bola, pada alena mabbali bola si cece-cece. Aja tacapai. Mega ku kampokku makkoro. Tapi aja marukka seria. Betul. Makanya itu jagalah, Ibu, Ibu. Sampaikan ke anak gadista ini, terutama yang anak-anak sekolah. Kadang, Pak, biasa saya lihat dengan mata kepala, loi matu sikola rape jilbana, lisu de wisseng kegi nataro jilbana. Ini supaya kita bisa menundukkan pandangan. Kita ini, Pak, laki-laki tidak sekuat imannya Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu, Pak, kan waktu digoda oleh Zulaiha. Bayangkan Nabi Yusuf, wanita cantik yang goda, satu ruangan lagi. Bahasata makkukue, maja'ni makkeda siddi kamara na dua iyaro makkunrai. Zulaiha yang goda Nabi Yusuf, wanita cantik. Tapi apa kata Nabi Yusuf? Karena imannya kuat. De' namalere teppe'na. Tapi apa kata Nabi Yusuf? "Inni akhafullah, saya takut sama Allah." Pertanyaannya, Pak, ada datang perempuan cantik satu kamar berdua, dia topa yang godaki, berani bilang, "Inni akhafullah"? Podona. Engka tomma inni na nabaca. Tapi aga nabaca? Inni kesempatan. Wah, selesai aga, guys. Iya. Ini makanya jagalah, Ibu, ya. Kita laki-laki ini sumber dosata paling banyak di mata. Terus selanjutnya, mapatosi pale makkunrai ko terriwi, sumpanna natutu, timunna natutu. Ero, de'pa wette, engka nabbalika makkeda maggosip. Idi motu faui. Mapai nengka idi makkunraie, ko terriki kebanyakan, tidak semua ya. Timunna natutu, nasaba tabe, Ibu. Sumber dosa paling banyak perempuan itu dari macam mana moki faui. Tapi kada kongka makalale jokkana, yang parah si matanre kapang asam uratna bapakna Yanur. Coba. Sipulu-puluki matu, kebetulan engka seddeta iyaro masebbu ladde. Nakebbi-kebbi si bestina, "Besti, besti, weh, sebbuna muna iyaro, weh. Pada ku siminggu de' nadio." Coba. Curiga tokka ko engka mabbici-bici si, makkeda ustaz e, masuk pusa-pusa macceramah. Artinya apa, Pak, Bu? Semua ini ada kaitannya dengan kematian. "Yauma nashhadu alaihim alsinatahum wa aidihim wa arjulahum bima kanu ya'malun." Ada hari nanti semuanya, Bapak Ibu, lisan kita bersaksi, tangan kita bersaksi, kaki kita bersaksi, bima kanu ya'malun, dengan apa yang kita lakukan di dunia. Apakah kaki kita ini pergunakan untuk melangkah ke masjid beribadah? Ataukah kita ke melangkah tempat-tempat maksiat? Apakah kita pergunakan tangan kita ini untuk membantu orang lain? Ataukah kita membantu yang kurang mampu dan lain sebagainya? Dengan jabatan kita ini, apakah tanda tanganta kita pergunakan dengan baik? Semua akan bersaksi di hadapan Allah. Lisan kita ini, apakah kita pergunakan untuk baca ayat-ayat Al-Quran, berzikir, bersolawat, ataukah justru kita sibuk untuk menggosip, menggibah, dan lain sebagainya? Semua akan dipertanyakan di hadapan Allah, semuanya akan bersaksi di hadapan Allah. Maka jadikanlah dunia ini mancaji sabbi madeceng maneng, insya Allah. Almarhum Bapak Doktor Haji Muhammad Ikhwan tidak lagi diragukan, tabe Bu Hajjah Mujahidah. Beliau banyak sekali saksi kehidupan yang baik. Maka ketika nanti di yaumil hisab mamuarei alena beliau matane amala decenna na amala ja'na nassabari lolongeng surga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal. Makan itu lanjut atau sudah berdoa? Wah, makessing, weh, makencang-kencang seddi jamaah ko bela. Mattongeng-tongengki meloki lanjut. De tamatekko. Iya, memang mi matekko. Ya, ulanjut cedde, cedde. Karena sekarang Bapak Ibu, mau sudah pergantian tahun, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Mari kita masing-masing periksa dirita. Paressa-ressa maneng aleta sebelum paressaki matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ye de panengkana toba, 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 toba. Ye tulingka mopa sempajang, massempajang tapi bolo-bolo mopa pakessi-kessingenni. Ya, nasaba makkedasi Nabitta, "Al hayatu qasirah." Ye atuo-tuongengnge, Pak Bu, cinampe laddemi, cinampemi. Al hayatu qasirah, cinampemi atuo-tuongengnge. Bahkan Nabi mempertegas dalam hadisnya, aga naseng Nabitta, "A'muru ummati ma baina sittin wa sab'in." Umuru'na matu ummakku antara 60-na na 70 taung. Nabi sampaikan ini. De upabbittoriki di yang punya umur 60 sampai 70 tahun. Lebih daripada 70 tahun, bonus pammase mania tu. Pakkutanaku, Pak, siagani kira-kira umuru tedi? 69. Aja mutama sella pade. Ya. Ya, tapi pole tappai ita malolo mopa, apalagi setelah anak muda mopa wita, Masya Allah. Ya, alhamdulillah. Tapi siddi, Pak, madampa-dampa nga, Pak. Siddi upodangi, idi natto sukkuru ladde. Manengka wapudaki sukkuru laddeki, nasaba amo maga, Puang, alhamdulillah, idi mustahil ni mate malolo. Mateppaki ga ko alena Puatta e dena na mate malolo? Mate matomani to? Mate sengi. Nasaba 69 tahun. Termasuk macoa laddeni. Nabitta lagi, Pak, alena paui haddese'i, na alena lolongengngi. Siaga umuru'na Nabitta na mate? 63 tahun. Berarti antara 60, 70. Tennapodo malampe sungeng, Pak, madisi-disi. Amin. Insya Allah. Nah, ini, Pak. Jadi 69 tahun itu, de'na tamate malolo. Kenapa saya katakan? Idi maneng yang 50 ke atas sebenarnya. Kan 50 itu lansia pertama mi. 60 lansia kedua. Berarti idi maneng yang ke atas itu 60, apalagi 60 ke atas, de maneng na tamate malolo. Tapi idi maloloe, de paga jaminang makkeda weddikki mate macoa. Contoh, ustaz mabbicarae malolo mopa. Ya, meskipun mabbaisseng Ibu Haja, anureku termasuk melo moka sebaya ko ita-ita. Tapi ya, namo maga tettu ko anure. Sorry ya. Jadi artinya apa? Saya masih muda. Iya, Pak, de'pa ujami aleku wedding mate macoa. Nasaba akkalebarakenna atuo-tuongengnge iyare'ga amatengengnge, pada mutoi laona buana kalukue. Taite buana kalukue. Engka kaluku matoa, marakko ni uli'na, makkarifu'ni, macokla, betul? Engka to kaluku, kaluku malolo. Engka to galongkong. Ada yang tahu bahasa Indonesianya itu galongkong? Saya kasih hadiah ini, serius, Kak. Kalau ada yang tahu galongkong. Apa bahasa Indonesia itu galongkong? Neh? Kelapa kosong. Berarti kaluku kosong tuh. Tania galongkong. Degaga missengi? Ae, de najaji massu doi e. Pattamai pema jolo. Ya, tabe. Jadi ini, Pak, Bu, kadang idi paddarae misalkan taitai de namaitta namabua ya kaluku tuae. Nasaba matoani. Ihara kaluku matoae mabuang, magi nengka kaluku lolo mabuang. Ihara kaluku matoae mabuang, magi nengka galongkongnge mabuang. Betul? Makkumutero, Pak, atuo-tuongengnge yarega amatengengnge, kadang iharai makkeda, "Wei, macoani iyero kapang maddiolo, magi nengka maloloi maddiolo." Betul? Kadang Bapak Ibu monro to matoae, ternyata galongkongnge mabuang, bettuanna ada anak lolo baru jaji lagi namabuang. Maksudnya namate. Akkalebarakengngi. Jadi bersyukurlah kita yang sudah tua semuanya. Alhamdulillah, mustahil lagi mati muda. Tapi tennapodi di manengngi, tuo malampe sunge, mabbarakka, tuo-tuongetta namadising. Illaui telluye. Minta panjang umur, adisingeng, namabbarakka tuo-tuongetta. Kadang engka to malampe sunge, tapi de'na namadising. Betul? Engka si to malampe sunge madising, tapi de'na mabbarakka tuo-tuongenna, nasaba nafigo maneng mopi sini jama-jama manu masalae. Maka minta yang tiga, mamuare insyaallah engka manenni ipassalama matti ri esso ri Puang Allah Ta'ala, terutama alena almarhum Bapak Haji Doktor Muhammad Ikhwan ini. Insyaallah dengan segala kebaikan yang ditanam di dunia ini, mamuarei insyaallah agi-agi nataneng, deceng togi nataneng, naiwale toni paffideceng fole Puang Allah Ta'ala, ipancajingenni kuburu'na fole raudhatan min riyadil jannah, nangka toni bainena, anakna, sininna sumpulolona, sabbara manengngi, tarima ikhlas, nengka toni paffideceng maega yalengngi matti ri Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tabe Bapak Ibu, saya bermaksud untuk melanjutkan ceramah saya, tapi saya setelah ini akan melanjutkan perjalanan ke Makassar. Yang kedua, kalau terlalu lama juga ceramah, saya khawatir jangan sampai ikan kakap, ikan lele, banyak cakap bertele-tele. Jadi lebih baik Bapak Ibu, ya, lebih baik ikan cepak, ikan gabus, lebih cepat, lebih bagus. Ya. Tapi yang paling pasti ini, yang paling pasti ini, ikan cakalang, ikan kowi, jangan pulang sebelum kue dibagi. Wah, beppa kanja lalo sih. Nah, terakhir, tabe Bu Hajjah Mujahidah, ikan cakalang, ikan gabus, jangan pulang Pak Ustaz sebelum kuenya dibungkus. Bercanda ki de, bercanda. Namo maga Pak Bu. Ya, ini semua adalah bercanda. Tapi ko serius ki, alhamdulillah. Ya. Intinya semuanya ini niatkan sedekah makanan ini nanti kita makan Bu Haji, niatkan passidekka anrena, tapi apalagi itu jolori ale malebbina Bapak Doktor Haji Muhammad Ikhwan. Nasaba passidekka anrewe itu lettu langsung dan insya Allah kita semuanya ini dapat energi dan kita pakai beribadah, maka insya Allah lettu appalanna lori almarhum, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik, karena ada lagi pembaca ayat suci penutup, ya mohon maaf sekiranya tadi ada kata-kata yang membuat tersinggung atau kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufik. Atau dibacakan doa dulu, baru mengaji. Oh iya, madam-madam Ustaz di. Jadi untuk itu kita berdoa kepada Allah. Sebelum kita berdoa, saya minta keikhlasan hati ta semuanya. Barakka'na Fatihata itu jolo ri ale malebbi'na almarhum Bapak Doktor Haji Muhammad Ikhwan. Ala hazihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhum kama rabbawna shighara. E Fuang, taddampengi kasi maihe sininna dosa-dosata, Fuang. Makkutoparo dosa ri duae pajajiatta, Fuang, masei, Fuang, maka ladde'na tu kasi makkamase ri wettutta mehe beccu, Fuang. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Ya Allah, wafatkanlah kami dalam keadaan husnul khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Kami berlindung kepadamu, ya Allah, dari su'il khatimah. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. E Fuang, polo mekki kasi ri gongkata matti mengalami yasengnge sakaratul maut. Wan najata minan nar. Naekia mupabelaki pole naraka paccallamu, Fuang, wabil khusus alena Doktor Haji Muhammad Ikhwan. Wal afwa indal hisab, nekia maddampengekki matti ri yaumil hisab. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Wa aghsilhu bil ma'i was salji wal barad. Wa naqqihi minal khataya kama yunaqqa as-saubul abyadu minad danas, wa adkhilhu daran khairan min darihi, wa ahlan khairan min ahlihi, wa zaujan khairan min zaujihi. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, khususan almarhum Doktor Muhammad Ikhwan. Puang, taddampengi kasi atassalanna almarhum, Puang. Taddampengi pa nattungka de kasi nattungka, taddampengi, Puang. Taddampengi pa sininna dosa-dosana, Puang. Rigaungkana kasi lasa melengi, Puang, pancajingi lasana pappepacci pallollo ri sininna dosa-dosana, Puang. Namupancajingi toni onronna mapacci ri sesemu, Puang. Puang, engkani lisu ri pammasemu, Puang. Nangkani kasi pura napassukku agama sellemmu, Puang. Engkani kasi nenrekeng orang paranna nasaba beribadah haji, Puang. Namakkedai kekasihmu Muhammad, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa illal jannah." Bahkan alena almarhum Haji Muhammad Ikhwan, Puang, tania makkeda alena menre haji, tapi alena murusi iba umrah, jamaah-jamaah haji, jamaah-jamaah umrah, Puang. Mamuare, Puang, mancaji niyero mutarimai hajjinna almarhum. Mancaji haji mabrur, laisa lahu jazaa illal jannah. Naiya de gaga mualekengngi, Puang, sangadinna suruga pammasemu, Puang. Puang, pancajingeng toni onronna almarhum pole ri kuburu-kuburu nasaba raudatan min riyadil jannah, dari taman-taman surga pammasemu, Puang. Puang, engka kasi benena nasalai, elengi asabbarakeng ri benena, Puang. Engka wijanna nasalai, Puang, elengi asabbarakeng ri wijanna, Puang. Pancajingenni, Puang, wijanna wija intang mabborong-borongnge rahasiana, Puang. Pattolla palalona, Puang, pattolla pasauna almarhum, Puang. Nangka toni mupita deceng lino ahera anak-anakna, Puang, wija pona matu, Puang. Puang, eleng manenni mai teppe mannennung asabbarakeng asukkurukeng ri tuo-tuongetta. Istiqamah dalam kebaikan, istiqamah dalam ketaatan. Namupancajingenni sa'idun fid dunya, bahagia ko lino, Puang, wa sa'idun fil akhirah, lebbi pabahagia ta matti ri esso monrimmu, Puang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai almarhum Doktor Haji Muhammad Ikhwan, sarekko engkau termasuk jiwa yang tenang, termasuk jiwa yang tenang, dan engkau termasuk golongan hamba-hamba yang dimasukkan di surganya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Kembali kita tujukan ke almarhum. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Tapi Bapak Ibu, saya ini dari Parepare. Parepare itu terkenal dengan roti mantaunya. Kalau ke Sidrap kemarin, saya ke Sidrap baru-baru ini di Dongi. Di situ saya lewat di Lawoi, banyak apel di situ. Tahu apel? Iya, apa pelah betul. Iya, apang panas. Madampa-dampenga Bu Haja, madampa-dampenga sininna jamaah. Ega hubunganna siba ceramaye, nasaba purani baca doae, mantona apang, makkoni ro kapang. Iya. Wabillahi taufiq wad da'watu wal irsyad. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.